Ministériu Saúde prepara ona pesoál na'in 40 ba serimónia simu preladu sira-nia restus mortais. Tuir ajenda, iha loron 1 fulan Setembru, restus mortais husi preladu na'in-tolu sei to'o iha Dili. Diretór Jerál Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médika hatete daudaun ne'e Ministériu Saúde prepara ona ekipa hodi halo asisténsia iha situasaun emerjénsia. Preparasaun husi Ministériu Saúde, ita prepara ona, primeiru, ita-nia forsa traballu, ne'ebé kompostu husi médiku, enfermeiru, ho motorista sira, i ita mós be halo preparasaun mós, koordenasaun ho Hospital Nasionál Guido Valadares, hanesan top referral iha Timor-Leste, karik akontese critical case ruma ita parte SNAEM referral ba iha HNGV. Tanba ne'e mak, em termos de preparasaun husi Ministériu Saúde, ita prepara hotu ona atu simu ita-nia restus mortais Amu Bispu na'in hira husi Portugal mai Timor-Leste. Normalmente ita haree bazeia ba númeru ita-nia sarani sira no vizitante sira husi rai-li'ur. Tanba ne'e mak ita fahe ita-nia ekipa profisionál saúde sira ba rua, ba VIP ho atendimentu komún. I além de ida-ne'e mós ita sei apoiu mós ita-nia ekipa emerjénsia iha Manatuto. Tanba prosesu ne'e, serimónia ne'e sei hala'o mós iha munisípiu Manatuto. Ya. Ministériu Saúde mós identifika ona fatin atu koloka pesoál sira hanesan iha aeroportu no Tasitolu, fatin ne'ebé sei tau preladu sira-nia restus mortais. Preladu sira-ne'e mak hanesan Dom Jaime Garcia Goulart, Dom José Joaquim Ribeiro no Monsenhor Martinho da Costa Lopes. Tanba ne'e mak ita-nia pesoál saúde sira ita fó kedas atendimentu desde iha aeroportu. Kuandu ita-nia bainaka sira ne'ebé akompaña restus mortais Amu Bispu sira mai husi Portugal, entaun ita-nia ekipa emerjénsia komesa standby iha aeroportu, i to'o fatin ne'ebé mak sira bá hodi fatin finalidade ba iha restus mortais. Ida-ne'e mak primeiru ita identifika ona iha aeroportu, ita-nia klínika ida, i depois, konforme númeru sarani sira, se karik sira barak liu hanesan uluk ita-nia Sua Santidade Papa mai vizita, entaun ita bele monta postu médiku rua, ezemplu iha Fatuhada ida, ou mai iha Colmera ida. Maibé kuandu besik fasilidade saúde, sentru saúde sira-ne'e ita la presiza monta. Karik hetan buat ruma, ita-nia pesoál saúde sira halo atendimentu iha ambulánsia laran, i sira ne'ebé mak kmaan, ita haruka ba iha sentru saúde ne'ebé besik, sira ne'ebé mak todan uitoan, ita haruka ba iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Pesoál saúde ne'ebé Ministériu Saúde prepara hamutuk 40, kompostu husi médiku na'in 10, enfermeiru na'in 20, no parteira na'in 10. Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médika sei prepara mós ambulánsia unidade neen, iha ne'ebé rua kolokadu atu atende VIP sira no haat ba atendimentu komún. Dilma Suzeti, GMN.